Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Switch to the lean, the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Raindrop, drip, drop top. Top smoking, no cooking the hot pot. Get fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Looking up, open the park, pot. Yo les potes, on se retrouve pour une nouvelle petite vidéo. Aujourd'hui, je vais vous présenter 6 styles avec chaque skin de singularité pour qu'il soit plus stylé. Et donc c'est parti. Pour la première tenue, ce sera avec la tenue singularité nomade. Donc celle-ci, vous mettez avec le casque. Ensuite, la cape de Victorion. Voilà, très très belle. Vous pouvez mettre aussi la cape de Ventura, c'est presque la même. Pour la pioche, ça sera la pioche du nomade, donc rupture. Si vous avez la pioche double du nomade qui vient de sortir de la boutique il n'y a pas longtemps, vous pouvez la mettre. Mais celle-là, elle est quand même mieux. Et donc, voilà. Je vous fais un aperçu. Voilà. Cette tenue, c'est une que je préfère et que je joue énormément parce qu'elle est très très jolie. Pour la deuxième tenue, ce sera avec la tenue singularité normale. Donc pour ce faire, vous prendrez la tenue normale avec le casque. Je vais vous montrer que avec le casque. Si vous voulez une partie 2 sans les casques, vous me dites. Ensuite, avec le bouclier rouge de la chevaleresse rouge. Voilà. Et pour la pioche, le sceptre de glace. Donc voilà, en rouge. Cette pioche, je la trouve très très belle. Donc voilà. Alors ensuite, avec la variante de singularité nounours, la rose. Donc voilà. Avec le petit sac qui s'appelle sac de baston. Voilà. Sac plutôt joli et la pioche morsure, une pioche très très aimée qui est rose, donc c'est parfait. Je rappelle que ce sont mes choix, vous pouvez faire les vôtres en commentaire pour l'épisode 2, mais voilà. Alors pour continuer avec la variante T-Rex, celle-là j'ai un petit peu galéré, mais c'est pas grave, je trouve que c'est plutôt pas mal. Donc variante T-Rex avec le sac cap à cimier, donc le skin molosse de guerre, voilà, et la pioche révocatrice en vert. Une pioche que quand même beaucoup de monde joue, plutôt sympa, donc en verte, donc voilà. Pour continuer avec la variante du skin Durburger, j'ai choisi les ailes plumes de métal en noir. Ça va plutôt bien. Mais il peut y avoir une deuxième variante, j'ai un peu hésité. C'est avec les ailes glacées du voleur de cœur, donc ailes glacées. Mais elles étaient un petit peu trop claires, donc ça rendait pas terrible. Là c'est mieux. Ensuite, l'outil de collecte glaçon. Voilà, celui-là il était beaucoup aimé, il est fin, super. Pour le dernier ensemble, donc la tenue singularité pizza, je l'ai mis avec les ailes maléfiques. Ça c'est les plus belles ailes je trouve, voilà, et la pioche Dancy, magnifique. Évidemment pour toutes les pioches vous pouvez remplacer la fouet à chaque fois, la fouet va bien avec tous les skins. J'ai décidé de pas la mettre parce qu'elle est trop surcotée.
Alors j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. Si vous voulez une partie 2 avec les skins sans les masques et d'autres variantes, je change les sacs à dos, les pioches, dites-moi en commentaire. Et j'ai envie de faire une série où vous me dites en commentaire vos skins, vos meilleurs combos de skins, le skin, le sac à dos et la pioche. Vous me dites ça en commentaire et je ferai un épisode où on voit vos meilleurs combos de skins. Sur ce, je vous laisse. Prenez soin de vous. Allez, ciao ciao. Pensez au petit pouce bleu, à l'abonnement. Bisous. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.